Leishiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho iwui chānphei hili Tangkhulwui khanuithot shokrada khaleiya footballers khani, ani khani hi Minerva Punjab li selection wui vang vākida arui ramwui eina Delhi li kaikhana. Chieina ani khaniwui saklāk kahai atam hili, kathāda ani khani football ngareophok hao, kathāda football ngareongai hao, kala ajawui selection wui process hili kathāda sā, kajiwui matang hili khararchan kateonao pheingarumsa da, aniwui ngazirut kahai atam hili ina ngahān chieina mathān tuchup eina mayākhami vang, ani khanili arui hi khararchan sāsa da, Nehru Stadium li rāhaina hi, Nehru Stadium wui football ground na hi ya. Tangkhul Katamnao Long Delhi na football ngareo ngareo kajiwui ground hili arui chances hithāda samphangda, hi khararchan sāsa da pamda khalei kasāna. Chieina shokrada khalei khanuithotbing, kachikathāna football ngareongaida lei, khi kasāngaida lei, kha ani khani hi kathāda hiwui stream hili kathāda rāhao, kathāda ngareophok hao, kala ajawui selection hili kathāda rāzang kajiwui matangli nganākhuipai. Khi kasāpai chieina nganāmilāklu, katommilāklu, kaji hithāda hāngngai. Chieina yaruibingna mazatthuimihaila kha yangmilu kaji chi thāda hāngngai. Kasaklan Raikhan, ningshinaira ya, nana hikathā atam khuishokmilaga thāda rākhami vang. Kala adao, nawui ming chi khi holi do? Pheising. Pheising Tangpu ya. Ningshinaira thāda rākhami vang ya. Hithāsa, khararchan kasā hi ini khani ya. Thāda ishi kathumwui khararchan hi yaruibingnala mathāmeida yangmeikhavai kala nanilila khi kasāmeikhavai, akhashida introduce sāmingaroklu. Firstly, adao nana sāmihaolu. Iwui mingna Pheising Tangpu, i Biwui eina, ishāvāwui mingna Ningam Tangpu, ishāvāwuina Bliss Tangpu da. Khi khuda? Pe. Pe yang? Khareli pao yen zatsāda lei yang? Okay. Ara adao nana hāngmilu cho. Iwui mingna Kasaklan Raikhan, ina Taluiwui einana. Ishāvāwui mingna Vareyangmiso Raikhan, ishāvāwuina Ramthingla Raikhan. Oho. Cho, ara ina nani khanili first sāda question akha ngahānhaoga. Firstly nali ngahānki kajina. Na Delhi li khareli kaisā ka makaisākhala? I ajawui eina kakhanena. Aja hina kakhanela? Kakhane. Da Delhi hi ringphāda lei ka, kathāda leikhala? Mai ringphāya. Ringphāda leila? Ringphāya. Okay. Nana khi zingkum atamli kathāda football ngareophokkhala? I hi nganuilāk eina class 2 kathāli school sports kathāli chili ningsanglāk eina ngareophok haowa i. Oh, class 2 kathāli ya? Oh, class 2. School na khili kachili kāda lei? Iramwui school Talui Elite Christian English School da ya. Oh, okay, okay, okay. Da aja na Minerva li hithāda vāra kajiwui hili nashāva nashāvā, ai, chimvāpaimara, football na ngareolaga thāda maokthuipaimana. Chikathā kahāng maleikhala nashāva nashāvāna? Ai, chikathā maleimana. Chikathā maleimala? Chikathā malei. Inao vālu jilākda leila? Mai. Okay. Tomlāk. Dao, na khi zingkum atamli katharan football ngareophokkhala? Ai, khangareova ramnali nganuilāk eina ngareokai da. Class 1 na thāda nganuilāk eina. Class 1 kathā yang? Okay, okay. Ramvak thāda any tournament district level khangatei kathā, khavā kathā leila? Ram kathāli thāda Christmas kathā. Christmas kathā. School kathāwui sports day kathā sākha chithāli ngareo. Ram thāli ishi ruphei pak pa sāda ya. Arki kathā chi. Khaton tharan khararnaon. Kachang online ni. Khararnaonna thāda thanvālaga. Okay. Kasā chi. Okay, okay, okay. Na mirinli footballer akha sāra da machukda lei ka, maningakha thāda aruihon na hi kateokha ngareo theisāhaida khi kasāhaida nashi ojābingna, nathumwui football coach bingna, maningakha nathumli tammida khaleibingna, ai na ngareopaira vālu da khavā ka kathākhala? Ajawui hi. Ngareolākra da. Ngareolākra da. Kha nawui mirinli nana first football thāda khangareo, ya, li mathālāk eina theikhuilaga, ila footballer akha sāra kajiwui, nawui thāda yangkakā mi maleikhala na? Lei. Khipākhala hāngminu? Messi. Messi? Aish. Thākha na football khangareoli number kayā sangla? Ya, 4 la sanga ya. 4 la sanga? Na. Kha Messi va 10 sanga ji thākho. Okay, okay, okay. Ara tanglo na. Arui nathum Minerva li vāki kaji hi, hiwui selection hi kathāda sākhui? Kala nana hili khi qualified sā chieina, khi sā chieina, nali thāda kapangkhuilaga kā jikhala? Nani khanili, nawui ngasotnao nani khanili. Ini. Khim tham, khim tham. Ini ni. Imphalli first selection sālaga chili. Imphalli first selection sā chili, ya? Ningni position la ngaraichai, ningni left back ya. Oh. Chili ashina mathāda theikahai zatne, thāda ningli selection khuihaowa. Khangareo chili mathāda theikahai zatne. Chieina nanili select sākhuikahaine. To selection sākhuikahaiwui chi ringphā ka maringphākhala? Ringphāye. Ringphāla? Ringphāye. Kha Ukhrul eina nathum mi kayā da chi? Ukhrul eina mi kathum shuka. Nashi kathum katāli, nani khanili kapangkhui chi? Akhapa chi mazangthura? Mazangna. Okay, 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 okay. Da ara, Imphal chimangli selection sāka apam khangatei Ukhrullila selection sālaga chi hotā jikhala? Chi kathāda tā jikhala hāngira shida. Imphal mang. Imphal manglila? Chili nathumwui school eina chi hokhavā ka, ram eina chi hokhavā ka, maningakha club kathāli ngareolaga chikathāwui eina chi hokhavā ka, kathākhala? Ishi academy wui eina ya. Oh, nashi academy wui eina ya? Academy wui ming kayākhala? Pathways Empowerment Football Academy. Okay. Nashi mi kayā leida leikhala chili katamlo? Mi ara 35 shikha leilapai. 35 shikha leilapai ya? Okay. Da. Nani khani hi academy akhali zang jila? Oh, ini akhali zang. Akhali zangthuithui jila ya? Arui class kayāli tamda leikhala? Ya, 10. Nana 10 li? Oh, iram high school ya. Naram high school li ya? Bay High School li. Nava kayāli tamda lei? I matric thākhui. Okay, okay, okay. Da, ara nani khani hi ara Minerva li khi kachāngli katharan vāki, khi zimiksholi vāki ji? Ni date 11 ya. Oh, ajiwui August. Ajiwui August 11 li. Zimiksho kayātha vāpamra? Chili 15 days shikha kayā sālu. 15 days shikha ya. Hiwui kaung khavā hi ashina shokmi ka, maningakha nathum private eina khi sālaga kazat khala? Chiva ja ithum private eina sākhavai. Arui hi katong hi nathum private eina sāda khaleine? Wa, nani khani flight eina kā ka, train eina kā khala? Flight eina kā ya. Flight eina kāla? Thākha, arui katonga, kazā, kashak kazā, kapi kapam katonga hi, kachichāshi shimkhurna nathum shokmi sāda lei ya? Kashak kazāva, kapi kapamva ja ishi sir, inili thānkapa ja. Naoshangda. Ashi sanaongarā pamhaida chili kayā sā. Okay, okay. Oh, arui nashi sir va shimli pam leila? Mai shim pam leira. Okay, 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 okay. Da, nani khanili hithāda kapangkhuilaga, arui zatda khalei hi nani khani thāda ningli langkaso ringkaphā as athumli inina themmei khi kasai chi, kateowa kaphaning maleikhala chikathā chi? Maleimala? Okay, okay, okay. Na hi ngareo mamānlaga, football hi ngareo mamānlaga lairik tamkhuira da machukda leika, maningakha purely iya football hili thāda zathaora da machukda leikhala? Katamna tamngarumngai kha. Iya, katam eina khangareo ngarumkha chothaora da iya football hi mathālāk eina sākhuida lei. Okay. Katam eina khangareo hi ngarumkha chotki da theida khaleida lei ya. Chieina mathālāk eina football hi ngareovāra da machukda khaleida lei, maningmala? Yes. Okay. Taonawui kathā leikhala chi opinion hāngminu. Chapchā. Oi, thālala nana hāngki jine. Oh. Chapchāmala? Thāda nala hipa hi pura khi kasā vāhaora da. Kha, class 12 kathā hi thākhuira kaji ningli kaphaning maleikhala? Mai ningli ya thāda, thāva thākhuira da, thāda zang. Okay. Kha ara ina nanili akha hāngke, ningtharlāk eina mathālāk eina hāngmilu. Football hi ngareolaga nawui seniors bing, nawui coach bing khangateili yangvālaga, football hi ngareolaga ithum Tangkhul society hili okthuipailākra kaji hi machukda leila? Hiwui eina pheisā ungzanglaga, thāda family naniwui ngavai ngai ngavai shai ngai shai, ava avābingli khanganao, shimkhur mili khi kasā chi sāshapra da machukda leila? Mai chiva ja ithumwui shitkasang hotkhangatongli leiya. Chao. Okay. Teongaimi. Ha? Thākha ringphāmei. Chieina, akhapana va yang, nani khani hi, arui hili vālaga, kali kathāda selection khuihaiakha, nani hili kapamhaora ka, apam khangateili vāpamra ka, kathāra da hāngda lei do? Chiva ja ashi Academy residential va je. Chili pamthuihaowa. Ashiwui residency kali leikhala? Ashi Punjab. Ha? Punjab. Punjab li? Okay. Thākha aja hi vālaga selection khuihaiakha mahanungluiki jiakha, phonda pamhaoki jiakha? Ja, phonda pamhaora. Phonda pamhaora? Thākha nani khani naniwui ot katonga phunglaga zatda leila? Mai, shanchon va je. Shanchon tong phung zatsāda khaleine. Mai, mai. Imphal li nathumli khipāna selection ungkhuida? Minerva li Tangkhulnao Sir Yungamda zangda leiwo. Oh. Ana unglaga ungkhui kahaine, ara Minerva Chandigarh li final selection khuikhavai inili holuiya jine. Okay. Laga ara adaonana, aja nanili thanzatda khalei khi kasāda khalei hi, khipāna thanzatda khalei kasā, nani khanina athang sir sir ji ya. Khuiya nemnambi atam thāda mashāla chieina akhashi hāngmilu. Khipāna thanzatda khalei kathāda kasā? Sir Wungnaoshang FIFA wui hiya manager ya. An. Arui ji FIFA. FIFA. Chi khi do a shi? Pathways Empowerment. Nana kashipa shaina hānghaida kajila mo ya. Okay. Nathumwui academy li kazang hi monthly fees leila? Oh, monthly fees pa 3000 ya. 3000. Okay. Kha nathum ji residence la, chili vāpam jiakha? Mai. Okay. Nathumli tamkhami chi ngathorshong pung kayākha, ngazinshong pung kayākha, maningakha thangkhali akhashi mang ka, kathāda mai adjust sādo? Chila shi hāngmi. Ngathor hi pung 1:30 da ngazinvak pana thāda match pa ya. Thāda ngareo. Okay. Every day da lei ya? Mai. Thang kachida, except Sunday. Mai, Sunday pa je. Sunday li amang reomna ya? Saturday ngazin pa la, yes. Okay, okay. Arui nashi mi 35 shi kapamda lei ji sāla? Mai. Chi nathumwui age lengkha sārka maningakha, nathumli rarkhameila zangka, nganuikhameila zangka, kathāda chiwui chi akhashi hāngmingra? Mai, nganuikhamei nationalna zang ya. Ithumli zingkum akha khani thāda khararkhameila zangpa mak zangpa. Oh, okay. Kha, arui hi pai nana ngahānkālu. Khiwui vang eina nathum mi chiyākha kapam chili kathāda nashi kathum mang, Imphal li selection li tāhao? Hi kachichāna tāngaida katā ka maningakha nathumli coach bingna, ojābingna, nathumwui residence pamda khaleibing china, ai nathum hi tāpaira da choose sākhuilaga chi hokta kasāla? Ishi kathumna tāhaosa da katā kasāna. Nashi kathumna tāhaosa da katā kasāda lei yang? Very good. Okay. Nani khaniwui thāda theikakhuili kaji ko. Aja chili khavā chi nanili selection masāmaraola? Sākhuimaraowa. Sākhuimaraowa. Na kathāda machukda leila? Ai, sākhui. Sākhuimaraola? Okay. Da, nani khanili ina, ithumwui khararchan kasā chānphei hi makupsangnaranglaga ngahānngai ai jina wo. Nani khani hi thāda hāngmilāklu kaji chi iya thāda nanili request sāngai jina ya. Nani khani hi Tangkhulnao or Naganaowui footballer akha sāda shokrada khaleiya khanuithotbingli or Tangkhul in society jihaosa ya. Hili kathāda sheba sāngaikhala, kathāda serve sāngaikhala? Ara shokrada khalei khanuithotbing, ithum tholabing hilila. Thāda hāngngai, discipline kathā hi mathāsangngasakngaimeiya, kala matailāk eina player akha sāphungngai jiakha kashai kashak hiya. Hi teokha. Yangphalungki jina. Tao, nawui opinion. Ara ina nanili akha ngahānmihaoga yo. Nani khani hi nganuizon eina leida khalei footballer akha sāda. Nani khani hi thāda footballer akha sā, khanuithotla akha sā, thāda thuipopnao kaji hila khim thāsāmara hāngsālala ya. Malung vātmara ya nani ya. Zingkum kayākha nana? I 15. Zingkum 15, nana kayākha? 16. Nana 16 ya? Hi atam hilāk hi thāda ina hānga. Nani khani footballer akha sāda marakhali mangkahai, marakhali thāda kateonao vāshaikhuikahai, vāshaikhuikahai jiakha chipa chili kahāng ko. Chikathā maleikhala? Chikathāva maleilākranga, kha thāda marakhali ngasotnaona, thāda, lumshilo, thāda, kazat atamli thāda, sāsini, sāsini da kahāng atam longva ya. Okay. Kasui atam mama jila. Khamatā zanglāk jila maningla. Kha va, chipa ja masāmara da va masāmara. Okay, very good. Mathānai ji. Kha, marakhali ngasotnaobingna singserhaida, Jiakha mang sāraida kaji ko. Naniwui thāda ningli mangkhangai chi marāzangla. Aja singyanghaosi kaji marāzangla. Thāda rāzang thāda, ithum ning maringphā atamli va thāda, chithāla rāzang thāda, sotnaoli shoka thāda, va ithum ning maringphā atamli chithā thāda atam ja. Rāzanglākla? Mai. Ara nana hāng. Chikathā atam chili kathāda makhuingai khala na? Ai, chithā chi masāmara da masāmana. Masāmara da masāmana yang? Okay. Akha pana, footballers bing ranu, badminton khangareobing ranu, basketball khangareo, any field. Hikathā khangareobing hi khamang kazā eina naniwui theikakhuili kaji ko. Machunā ka, machunā khala. Machāpai khala athum hi. Ina theikhuili machāpaimana. Machāpaimana yang. Chieina nanila kashap eina tangda masāmara jida khalei da lei yang. Jo, ara khanaowa sāda. Hānghaoke akha yo. Nani khanina shokrada khaleiya Tangkhulwui khanuithotbingli hāngchiphunngai pao leila? Nani khanina hāngchiphunngai leikha thāda hāngmilāklu cho. Anything. Discipline kala hotkhanā hi. Ngasolu kala Vareli mamalailu da hāngngai. Kala Vareli mamalailu ji yang. An hānghai thāda jilaga coaches ithum tammida khalei coaches bingli thāda chi khuithei thāda athumli leida khalei ithumli vātda khaleila. Ngahānkhuilaga ithum improve leimikahai chākla da chithāla sāngasakngai. Okay. Ara khanaowa chi, ara last sāsei pa hina. Shimli leida khaleiya nashāva nashāvā hila shama, kalāshilāk eina ithum hi yangsākha. Hāngngai leila. Ava avāli hāngngai akha hānglu cho. Ningshinaira kho da. No, nashāva nashāvāli ningshinaira chi mahāngla, khangatei mahāngla. Ha? Ai cho, no hānglu tao. Ningshinaira, leikashi, leishilāka. Kala hithāda katom khamiwui vang ningshi, kala seihā kasā eina ngasomilu kaji phungai. Oh, nashāva nashāvāli kala nawui ngasotnaobing hibingli ya. Thākha ithumwui hina kupsang sāsa yo. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja adao khani hi thāda football li ningsanglāk eina zatda khaleina, akhana zingkum 15, akhana zingkum 16na. Kala hili atam hi right age na hi. Thāda football ngareo khangai, thāda footballer akha sākida thāda sāda khalei hi yo. Chieina thāda shokrada khalei khanuithotbinglila, kaikha ngareongaida khalei kala khangareowui field li zatda khaleibinglila thāda ningsanglāk eina ngareolaga khamang kazāli kashap eina tangda matāzang khavai kala aja ani khanina thāda Punjab li Minerva li vāra kaji thāda chances leikha ani khanila ngahān athumwui coach binglila ngahānlaga naodala hikathā rākha opportunity chi grab sākhuilu kaji chi thāda hāngngaiya. Ani khaniwui vang ithum yangda khaleibing Tangkhulnao katonga katom milaga seihāla sāmisa. Nani khanila ningsanglāk eina ngareo zatlu. Nani khanina thāda ningsanglāk eina ngareolaga maikhayā samphang chi naniwui vang mang maningmana, shimkhurwui vang mang maningmana, kha ithum Tangkhul Naga yurwui vangna kaji chi iya thāda hāngngai. Nanina ngareo kazat, nanina apam chili selection vāki kaji chi, katonga chili mahaimeida selection ngalāngda khuihaoranu, kala chili pamlākranu kaji chi thāda iya hāngngaiya. Kala Tangkhulwui phaolāk kahai football player nani shokthuithuiranu kaji thāda hāngngai yang, naniwui journey songsa mahaimeilu kaji chi hānglaga hi eina katang sāhaosa yo, yang? Hi eina katang sāhaosa yo. Ai, shimsālāk eina hāngna ya. Cho, ningshinaira kho yo, all the best, ha? Sure, thank you. Okay.